Марша вогӀийла. Тахана, иншааллахӀ, сират ю кхуьйсий, Абдурахман. Пайхамар дахар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массаьрга. Дала мукъалахь тахана Гуьмса сират ю вай Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна дуьйцуш. ТӀаккха доӀа дина Дала мукъалахь дӀадолийр ду-кх вай вешан дарс. АллахӀан пурбанца. Хеттарш дарс дӀадаьллачул тӀаьхьа ду, зударша письменно меар ду-кх вай, яздина хьадоуьйтур ду аша, бот обратная связь доуьйтийла аша, я соьга доуьйтийла аша дац. Яздина, обычно дуьйна буквашца муха яздо, не голосовой. Иштта урок дӀаяьллачул тӀаьхьа цхьана эха сахьтехь урок йо вай, цул тӀаьхьа дуьйна хаттаршна жоьпаш ло вай. Делан Элчан дахар лаьцна тахана дарс ду вай. ТӀаккха вуьшта дуй хьуна, бот обратной связи Гуьмсо хьайоьлла обычно дуй хьуна, я соьга яздича аса хьайоьлла. БаракаллахӀу фикум. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀи, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь, Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна дуьйцуш дара вай. Луълуъул Макнун бохуш долу жайна ду вай, иштта кху чу кхоьссина, цу чуьра пайдаш хьаоьцуш бу вай. ТӀаккха хитану РасулиллахӀи, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьлла жайни чохь баха. Хитана, Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хадор хьокъехь лаьцна. Вайна Нохчийчохь долчу хенахь а, арахь а дуьйцуш а хезна вайна, тӀаккха Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ненан кийрахь волчу хенахь хадийна вара аьлла. ТӀаккха иза дуй хьуна, иза а дуьйцур ду вай. وأما ختان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча хадор хьокъехь лаьцна. Нийса дуй я даций аьлла, муьлха ду царах нийса, хадийна ма цу иза аьлла, Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, суннат ду-кх Делан Элчан, иштта пайхамарший суннатах суннат ду, хадор кӀант дуй хьуна, къаьстина важибах долуш долу важиб ду иза, кӀант хадор ду. ТӀаккха къаьстина дуй хьуна, боьрша нах бу вай буьйцуш. Зудаберашна нагахь санна хьашт далахь, суннат ду и ша. أما ختان رسول الله صلى الله عليه وسلم فالصحيح, нийса дерг хӀун ду боху кху жайни чохь, Луълуъ Макнун бохуш долу жайни чохь. فالصحيح أن عبد المطلب бохуш волу цуьнан дедас, тӀаккха جد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан дедас хадойтина хилла-кх иза. يوم سابعه, ворхӀалгӀачу дийнахь. ТӀаккха على عادة العرب, хьалха Ӏарбоша деш хилла иза, иштта дуй хьуна, ИбрахӀим-пайхамарий суннатах а долу дела, цара хьаэцна хилла иза. فقد أخرج ابن عبد البر, далийна ду шен жайни чохь, ИстиӀаб бохуш долу жайни чохь, Ибн Ӏаббасигара, АллахӀ реза хуьлийла цу шиннина, ӀабдуллахӀ бин Ӏаббасна, Ӏаббасна, إن عبد المطلب ختن النبي صلى الله عليه وسلم, цо хадойтира кхунна боху Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тахана лераш санна хьалла ца хилла церан. Цу заман чохь тахана санна обезболивающий ца хилла. Хадойтина хилла, يوم سابعه, ворхӀалгӀачу дийнахь, бер долчу хенахь. وجعل له مأدبة, иштта дуй хьуна, Делан Элчанна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, стол гӀоттадайтина цо. Ай, пир эр ду кху, хадавечу хенахь, цунах оцу беран самукъадер долуш, и дика Ӏадат эр ду кху, бусалба нахана хир долуш, дина хилла-кх, той муха хир дара, стол гӀоттадайтина-кх эр ду кху, кӀант хадош волчу дийнахь. ومال كمال الدين ابن عديم бохуш волу, цо иза тевжина-кх хьуна боху оцу дешнашна, وابن عبد البر إلى هذا, оцу дешана, Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хадийна ву аьлла, ворхӀалгӀачу дийнахь. من أنه صلى الله عليه وسلم ختن يوم سابعه, ворхӀалгӀачу дийнахь хадийна ву иза аьлла. Цуьнан على يد عبد المطلب, Ӏабдул-МутӀалиби куьйгахула. وكانت هذه عادة العرب, Ӏарбоший Ӏадатах хилла ду иза, вай ма-аллара, ИбрахӀимагара, Ӏалайхиссалату вассалам, ИсмаӀилагара хьаэцна долу Ӏадат ду иза, пайхамаршкара хьаэцна. أما الأحاديث, хьадисаш ду даьхкина долу цу хьокъехь лаьцна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хадин ву аьлларг, ولد مختونا, ненан кийрахь волуш хадин ву бохуш дерг иза, فكلها ضعيفة, дерриге уьш заьӀап ду хьуна боху. فمنها, царах ду хьуна заьӀап долуш долу хьадисах, Абу НуӀаймс Далаил Нубувва бохуш долу жайни чохь далийна, بسند ضعيف, заьӀапа цепочка йолуш, зӀе йолуш. Иштта Анас бин Маликагара далийна долу хьадис ду хьуна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла ду: من كرامتي على ربي أني ولدت مختونا ولم ير أحد سوءتي. АллахӀа шен караматах дина хьуна боху, корматаллах дина хьуна, Дала шен корматаллах дина гуно аьлча, ша вина ву аьлла цо, хадин волуш ненан кийрахь вина ву ша аьлла цо. Нахана шен Ӏоврат гина дац аьлла. ТӀаккха нахана шен Ӏоврат гина дац аьлла, хьадис заьӀап ду. Даже кхетамца а, бусалбанех кхетамца а заьӀап ду иза. Кхетамца а даже. ХӀунда аьлча бер кхиочу хенахь цӀандан а деза, и беххало и бера, и берийн Ӏоврата, ша Ӏоврат ца ларарна, Аллаху аӀлам дуй хьуна, ражихь дерг а ду. Берийн Ӏоврат цомгуш вацахь ша саг дуй хьуна, хьуьлла цхьаболу эр ду-кх вай, керста нах а, шаваш эр ду-кх вай, хьекъална эш болу нах а, уьш дуй хьуна бераш тӀекхийда буьйлу-кх. ТӀаккха цундела шариӀатехь хьарам дина ду, тӀаккха берийн царна уйдинена яйтара, и санна болчу наха хӀетте-ветте дуй хьуна, уйдинена цо йичахьа, кхерам бу, цомгуш болчу наха дуй хьуна боьхалла лело. Къаьсттина дуй хьуна запад ду, цигахь дуй хьуна цара ма лелийра ду. ТӀаккха وروى ابن سعد бохучо далийна ду-кх ТӀабакъат чохь шен بسند ضعيف عن Ӏаббас бин Ӏабдул-МутӀалибагара, иштта заьӀап зӀеница далийна ду-кх хьуна боху, ТӀабакъат чохь Ибн СаӀдигара: قال: ولد النبي صلى الله عليه وسلم مختونا مسرورا, аьлла. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вина вара аьлла, хадин волуш аьлла. مسرورا аьлчахьа, тӀаккха самукъане а волуш. قال: فأعجب ذلك عبد المطلب, цецвелира боху, وحظي عنده وقال: ليكونن لابني هذا شأن. ХӀокху шен кӀантана, ай, кӀентан кӀантана боккха болх хир бу-кх аьлла цо, иштта и гинчу хенахь. И хьадис вай ма-аллара заьӀап ду, бух лаца йиш йолуш дац вай. Иштта Албаничо Силсила даӀифа чохь заьӀап ду иза аьлла, кхиболчара ма-аллара. قال ابن عبد البر аьлла-кх, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, АллахӀ къинхетам бойла цунах, иснад ю вай хьадис дайцина долу Ибн, то есть Ӏаббаси, цо цигахьа: هذا وليس إسناد حديث العباس هذا بقائم. Иснад чӀогӀа йолуш дац цунна, гӀийла иснад ю бохург ду цунна иза, зӀе гӀийла йолуш ду. Иштта Ибн Касиро боху хӀинца, АллахӀ къинхетам бойла цунах, Ӏаббасига далийна долу хьадис, في الصحة نظر, цӀена ду аьллачеран хьокъехь лаьцна хьажа везаш ду шуна, цӀена дац шуна бохург ду иза, йиш ю, хьажа везаш ду иза боху цо. ТӀаккха وقد ادعى بعضهم الصحة, цхьаболчара цӀена ду ма аьллий иза боху, لما ورد له من طرق, кхидолу некъаш долу дела. حتى زعم بعضهم أنه متواتر, цхьаболчара-м мутаватир ду аьлла. Хьадис дар, хӀинца хьадис Ӏилман агӀо вай дийцчахьа, хьадиса хьадара хьокъехь лаьцна вайна мутаватир, шорта некъашхула деана а ду, цхьана некъахула деана ду олуш ду. Ахьад некъ. Ахьад некъ цхьа асхьаб а хила йиш йолуш ду цигахьа, гӀариб хьадис олу цунах. Хьадисул ахьад чохьа гӀариб бохуш долу хьадис ду, Ӏазиз бохуш дерг ши асхьабо передать дина хила йиш йолуш ду. Машхур бохург, оцу шинний тӀера, масалан, иссанна тӀе кхаччалц хуьлийла иза, цхьаболчара ма-аллара, хьадиса веташ хила йиш йолуш ду. Ткъа исс асхьабах, шина асхьабах, цхьана асхьабах бусалба нах шек баха безаш бац. Цхьаболчара Ӏакъидатехь, цхьаболчара иштта Ӏибадатанга хьаоьцуш дац хьадисул ахьада, иза обычно сектанташ деш ду иза. Иза кхераме кхетам бу, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀена хьадис хилчхьана, асхьабаш берриге Ӏудул бу, тешаме бу аьлла хьадеана ду вайна Ӏилмул хьадисангахь. ТӀаккха цхьанна асхьабигахь вай шек долуш дац, цӀена долуш хьадис хьадеана хилча. ХӀинца хьадара хьокъехь лаьцна элира хьадис цхьана некъахула бохург масийтта асхьабахула хила йиш йолуш ду. Мутаватир масийтта некъахула хьадара. И масийтта некъахула хьадара, масалан, оцу иссанна тӀера 100 тӀе кхаччалц хилийтахь иза дуй хьуна. Мутаватир шорта некъашхула хьадара ду иза. ТӀаккха и шорта некъашхула хьадеана долу хьадис мутаватир олу цунах. Ша хьадис маца хьаоьцуш ду, маца хьаоьцуш дац. Хьадис нагахь санна цӀена далахьа, сахьихь далахь, я хьасан далахь, хьалха цхьана хенахь имам Ахьмад, ШафиӀи, цул хьалхара болчеран гергахьа хьадис шин кепара хилла, цӀена дерги, заьӀап дерги, я сочиненный, мавдуӀи хилла. Имам Тирмизис юкъаяьккхина терминологию, тӀаккха хьасан бохуш дерг дика хьадис ду алара. Иштта и дика хьадис ду алара, цо юкъадаьккхина ду иза. И хьасан бохург, бывает ду, حسن لذاته хуьлу, сахьихь бохуш долу хьадис чу доьдуш хилла, цӀацӀа ду хьадис, حسن لغيره аьлча. لغيره бохург, имам Тирмизи, иштта цуьнан тӀаьхьахӀиттина болчарна, тӀаьхьабаьхкинчарех, мутааххиринашах, нагахь санна لغيره делахь, заьӀап хьадис чу доьдуш ду. ТӀаккха иштта цу меттига хьадис хьасан ду аьллехьа, хороший хьадис вай и принимать деш ду шуна, ша ду йохьан. Ӏакъидатангахь, Ӏибадатангахь, баракаллаху фикум. Амма заьӀап долуш долу хьадис дац, вай ма-аллара, сочиненный дерг, мавдуӀ дерг, выдуманный дина долу хьадис принимать деш дац. Ибн Касиро ма-аллара, وقد ادعى بعضهم صحته, цхьаболчара цӀена ду аьлла баха. لما ورد أن له طرق, цуьнан некъаш ду аьлла деана кхин а ду, من طرق, حتى زعم بعضهم, цхьаболчара мутаватир ду аьлла. Мутаватир бохуш долу дош ас кхетийна шуна. Мутаватир масех некъахула дара ду, ахьад цхьана некъахула дара ду. И цхьана некъахула цхьа асхьаб, шиъ а, исс а хила луш волуш ву, иссана тӀекхаччалц ду. ТӀаккха вай ма-аллара, баракаллаху фикум, хьадис цӀена хилчхьана, дика хилчхьана къобалдеш ду иза, масех некъ хуьлийла, цхьана некъахула хуьлийла иза къобалдеш ду, всё равно хьадис Ӏакъидатангахь а, сахьабашкахь шек дац, вай Дала мукъалахь дуй хьуна, иштта иснадангахь заьӀапалла ца хилчхьана, я дуьйна сочиненный ца хилчхьана, хьадис къобалдеш ду, Делан Элчан къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаши, тӀаккха уьш тешам хилар бахьана долуш Делан Элчан асхьабаш. ТӀаккха, وفي هذا كله نظر, оцу дерриге оцуьнгахь дуьйцуш долу къамел хьокъехь лаьцна хьажа дезаш ду хьуна боху, цундела, баракаллаху фикум, ИстиӀаб бохуш долу жайни чохь. ИстиӀаб дац, иза жайн бехк ма биллаш, Бидая ва Нихая Ибн Касир. ТӀаккха, وقال ابن القيم رحمه الله، ويقال أن النبي صلى الله عليه وسلم, иштта олуш ду боху Ибн Къаймо. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вина ву олуш ду боху, хадина волуш аьлла. وروي في ذلك حديث لا يصح, деана дерг хӀун ду, бух боцуш долу, цӀена доцуш долу хьадис, заьӀап дерг ду кхунна боху. Абул Фарадж ибн Джавзи бохучо аьлла кхунна боху, Китабул МавдуӀат аьлла. Египте Ӏаббасияхь цхьаъ хатӀиб хилла хутӀбат деш. قال الإمام ابن الجوزي في كتاب الموضوعات бохуш. ХутӀбат деш хилла мавдуӀ хьадисаш далош, сочиненный хьадисаш далош. Иштта шайх Абу Исхьакха вайна иза кхечара дийцина тхуна иза урокашкахьа, лекцешкахь. Китабул МавдуӀат бохург ду. Книга сочинённых хьадисов бохург ду иза. А цуьнан моьттина хилла книга темы бохург ду иза, разных тема ду моьттина цо. ТӀаккха и хатӀиб дуй хьуна шен джахил волуш Ӏарбо хилар ца тоьа, джахил хуьлу Ӏарбош дуй хьуна, тоже дуй хьуна, Ӏилма Ӏамийна ца хилчахьа, хьаьнгахь хила йиш йолуш ю и джахлал Ӏилма Ӏамийна ца хилчахьа, Ӏилман шен даржаш ду, баракаллаху фикум, АллахӀе доьху вай, Ӏилмангахь вай совдохийла аьлла. Иштта Ӏарбочо китаб МавдуӀат аьлла цӀе ца яьккхинехьара, нахана хӀун ду хуур ма дацара, Ӏелам нахана байна. Оцу чохь болчара аьлла-кх иза-м китаб дуй хьуна, ша сочинённый хьадисаш ма ду уьш аьлла. Иштта оцу жайни чохь ду боху и далош Ибн Джавзичо и хьадис, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вина ву аьлла, ненан кийрахь хадина волуш, сочинённый бух лаца йиш йолуш дац вай, теша йиш йолуш дац вай бохург ду шуна иза. Вай динан чу дала йиш йолуш дац бохург ду шуна и хӀуманаш. وليس فيه حديث ثابت, хьадис дац цец дуй хьуна. وليس هذا من خصائصه صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, особенностех, къаьстина долуш долу сифатех дац хьуна боху. فإن كثيرا من الناس, шорта наха бу-кх тахана, тӀаккха, فإن كثيرا من الناس يولد مختونا. ТӀаккха тахана дуккха нах бу-кх боху беш а дуй хьуна, مختونا аьлла, хадина болуш. قلت: ممن ولد مختونا, Ибн Сайяд бохург вара кхунна боху хадина волуш вина. قد أخرج ابن أبي شيبة, далийна ду-кх في مصنف бохуш долу жайни чохь. رقم الحديث, номер яьлла цо, بسند صحيح, цӀена санадца, عن أم سلمة رضي الله عنها قالت, Умму Саламас дийцина-кх, Дела реза хуьлда цунна, бусалба нехан нана Умму Салама. ولدته أمه مسرورا مختونا, нанас вина кхунна боху иза хадина волуш аьлла, яъни Ибн Сайяд ву иза вуьйцуш верг ду. وروي, иштта Ӏабдурраззакъ СанӀани бохуш волчо аьлла, في مصنف, шен жайни чохь Мусаннаф бохуш долу, بسند صحيح, цӀена санадца, عن عروة بن الزبيرгара, قال, цо аьлла-кх: ولد ابن صياد أعور مختنا. ГӀо го суна, бехк ма биллалаш, бӀаьрса дика дац. مختتنا. ТӀаккха хадина волуш вина ву иза боху цо иза. Иштта далийна ду иза. ТӀаккха хила йиш йолуш дуй, хила йиш йолуш долу хӀума ду иза, баракаллаху фикум, делахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта вина вац. ТӀаккха боху жайни чохь юха а дуй хьуна. وقد وقعت هذه المسألة بين رجلين فاضلين, шина лараме волуш, шина стагана юккъехь доьжна хилла хӀара хатта. ХӀара вопрос ду. صنف أحدهما مصنفا في أنه ولد مختونا. Цхьаболчара жайна яздина кхунна цхьаммо баха, тӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хадийна волуш вина ву аьлла. وأجلب فيه من الأحاديث التي لا خطام لها ولا زمام. ТӀаккха цу чохь хьадисаш даладо кхунна цо, заьӀап деш, сочиненный деш чу даладо кхунна цо, шен мнени тӀеяккхаьча. Иштта болуш болх хуьлу, бекъамаш хуьлу бусалба нахана юккъехь, бух боцуш долу, заьӀап долуш долу хьадисашна тӀаьхьахӀиттича, бусалба нах боькъу цара. وهو كمال الدين, то есть, وهو كمال الدين بن طلحة. И мила ву? Камалуддин бин ТӀалхьа ву боху. فنقده عليه كمال الدين بن عديم бохуш волчо цуьнан накъд дина. Накъд бохург ду опровержение накъд, то есть цо яздина йолу эца исследование ду кхо шен дагахь дуй хьуна, цуьнан опровержение йина кхунна цо баха. ТӀаккха, وبين فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم ختن على عادة العرب, цо билгалдаьккхина кхунна, муьлхачо билгалдаьккхина? Камалуддин бин Ӏадим бохучо билгалдаьккхина, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбоша ма хадора хадавеш вина ву кхунна боху ворхӀалгӀачу дийнахь. وكان عموم هذه السنة للعرب قاطبة مغنيا عن نقل المعين فيها، والله أعلم. Иштта Ӏарбошна юкъахь деана долуш долу иза дина хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха قاطبة مغنيا عن نقل المعين. Не говоря уже, накълаш юьйцуш яц вай, тексташ юьйцуш яц вай, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏадатул Ӏараб царна хадийна хилла аьлла, والله أعلم, АллахӀа гӀолехь хууш верг аьлла ду кхуза жайнехь, Задул МаӀад бохуш долу жайна ду Ибн Каййима. Ибн Каййима ша новкъа воьдучу хенахь, хьаьжцӀа цӀа воьдучу хенахь, яздина хилла Задул МаӀад бохуш долу жайна ду. ТӀаккха кхо кхузахь боху: «وأما ما قاله الحاكم», далийна ду Мустадрак чохь, «وقد تواترت أخبار», хабарш деана ду кхунна боху, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вина ву аьлла хадийна волуш. ТӀаккха «فقد تعقبه الذهبي» чо في تلخيصه, шен доцца яздина долу жайни чохь аьлла кхунна боху: «لا أعلم صحة ذلك», шена цуьнан бух ца хаьа боху цо. «فكيف يكون متواترا؟» ТӀаккха мутаватир муха хуьлу боху, бух хууш ца хилча Захабичунна. «ختان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элча хадор, ворхӀалгӀачу дийнахь цуьнан цӀе тиллар Мухьаммад аьлла, хӀинца и дуьйцур ду. Ва Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ворхӀалгӀачу дийнахь хадийна хилла вай ма-аллара, Ӏабдул-МутӀалибо Ӏадатал Ӏарбошка Ӏадатехь. «وعق عنه بكبش», иштта кӀант ва ма виннехь, цара хӀун деш хилла кхин а, уьстагӀан урс хьаькхна. ТӀаккха уьстагӀан урс хьокхуш ду Ӏадат, бусалбанийн Ӏадатехь ду иза ша. «وجعل له مأدبة». Иза хӀун дина цо, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стол хӀоттийна, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ворхӀалгӀачу дийнахь. ВорхӀалгӀачу дийнахь хадавина, ворхӀалгӀачу дийнахь стол хӀоттийна бусалба наха, Ӏакъикъа олу цунах. Дас-нанас АллахӀан шукар деш, шен кӀант винчу хенахь шайн таро елахь ши уьстагӀ буьйр бу цара, яцахь цхьа уьстагӀ буьйр бу цара, дас-нанас АллахӀан шукар деш шен доьзалхо вичахь. КӀантах ши уьстагӀ таро елахь, яцахь цхьаъ, йоӀах цхьа уьстагӀ, баракаллаху фикум. ТӀаккха «شكرا لله», АллахӀан баркалла олуш, Дала делла долуш ниӀматан доьзалхочун. ТӀаккха цуьнан тӀера буьйш бу-кх и Делан дуьхьа ду. «وسماه محمد», тӀаккха цуьнан цӀе хӀун тиллина Ӏабдул-МутӀалиба, Мухьаммад аьлла ца тиллина. «ولم يكن العرب», бехк ма биллаш, тревога ю кхуза, дӀа ца яйа хӀара хӀинца. ДӀавахийта ас иза. «اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم», аьлла доӀа дийр ду вай. «فاستغربه كل من سمعه من قريش». ТӀаккха цецваьлла кхунна ша верг Къурайшаха, хӀинца вай олу-кх дуй хьуна, вайна юккъехь товш яц и цӀе бохуш. Ӏарбоша и цӀе а яц ша Мухьаммад яржина царна юккъехь. Ӏарбоша олуш ца хилла Мухьаммад, Ахьмад цӀе ца хилла церан лелош иштта. Кхетий вай? Ну, маьӀна хилий церан? Хилла, баракаллаху фикум. ТӀаккха цецбевлла Къурайш Мухьаммад аьлла цӀе тиллар царна, вай Ӏарбоша цӀераш хӀунда тохку вай бохуш, цхьаболу нах хуьлу-кх вайна юккъехь. Ӏарбоша цӀе яц и. Уггаре гӀолехь долуш долу халкъан цӀе ю и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан цӀарца дуй хьуна ша беркат ду, цу цӀарца ахь беркат лахахь. Ахь беркат лахахь, цуьнан цӀарца беркат ду. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахочехь, АллахӀа Делан Элча хьахочехь массанхьа беркат хуьлуш ду. Баракаллаху фикум. ТӀаккха, «وسألوا», Ӏабдул-МутӀалибга хаьттина хилла-кх. «فقالوا لم رغبت», аьлла-кх, «به عن أسماء أهل بيتي». Хьайн наха туьллуш йолу цӀе а ца туьллуш, Ӏарбоша туьллуш йолу цӀе а ца туьллуш, кхин цӀе ма тиллинехь аьлла. ТӀаккха, «فأجابهم», хӀун аьлла Ӏабдул-МутӀалибо, цуьнан дедас жоп делла-кх: «أردت أن يحمده الله تعالى في السماء وخلقه في الأرض, шена ма лиъна боху, хьо сийш дедас ву боху. Лаьтта букъа тӀехь нах и хесто лаьа шена, то есть цкъа хьалха стигалахь волуш волчу АллахӀ мушрик волуш волу Ӏабдул-МутӀалиб ву-кх тешаша, АллахӀ стигалахь ву, Ӏарш лекхахь бохург ду иза. في السماء аьлча, على السماء бохург ду иза. أن يحمده الله تعالى, Къуръан чохь, суннат чохь дукха ю-кх тексташ дуй хьуна, АллахӀ Ӏарш лекхахь ву, стигалахь ву аьлла, стигалш лекхахь, шен халкъан лекхахь аьлла. Мушрико боху, Ӏабдул-МутӀалиб волуш волу, керста волуш волу, цо боху иза. أن يحمده الله تعالى في السماء, стигалахь волуш волчу АллахӀ хасто лаьа шен боху, шен кӀентан кӀант. وخلقه في الأرض, иштта АллахӀан халкъо дуй хьуна, лаьтта букъа тӀехь долуш долу, цара хесто лаьа шен боху. Иштта цӀе тиллина хилла цо. وقيل سبب تسميته, иштта хӀара деана ду шуна, Далаилу ннубувва лил Байхьакъи жайни чохь деана ду шуна. وقيل, иштта аьлла ду, سبب تسميته محمدا аьлла цӀе тиллар, أن عبد المطلب كان مسافرا, Ӏабдул-МутӀалиб новкъа ваьлла хилла-кх, إلى الشام бохуш долу мехка дуй хьуна. مع ثلاثة من أصحابه للتجارة, виъ саг хилла уьш цига вахана йохк-эцар, совдегарло лелош. فبينما هم في الشام, Шем махкахь уьш болчу хенахь дуьхьал кхетта хилла царна براهب, монах дуй хьуна, тӀаккха христианша. فسألهم, цара аьлла, цо аьлла-кх, فسألهم, цо цаьрга хаьттина-кх дуй хьуна. من أين أنتم, мичара ду шу аьлла. قالوا, цара аьлла-кх, тхо Меккера даьхкина ду-кх аьлла. ТӀаккха аьлла цо: إن بلادكم, шу шахьарера араваьлла волуш пайхамар ву шуна аьлла цо. Оцу рахӀибо, оцу монахо ду. ТӀаккха цо хаьттина-кх дуй хьуна, цара хаьттина-кх цуьнга тӀаккха. ما اسم النبي, тӀаккха цӀе хӀун ю цуьнан аьлла хаьттина-кх цара. اسمه محمد ю аьлла. ШолгӀа верси ю, Ӏабдул-МутӀалибо Мухьаммад аьлла цӀе тиллира Мухьаммад пайхамарна, صلى الله عليه وسلم. ولم يكن اسم محمد, цу хенахь معروفا, йовзаш цӀе яцара-кх хьуна боху, عند العرب, Ӏарбошна юккъехь ду. ТӀаккха юхавирзинчул тӀаьхьа оцу виъ амо цига хиллачара шайн доьзалшна дуй хьуна Мухьаммад аьлла цӀе туьллу-кх. Иштта яржа йолу и цӀе. ТӀаккха فرجع، فلما رجع هؤلاء الأربعة عزم كل واحد منهم إن رزق بمولود يسميه محمد. Шайн доьзалхо вахьа Мухьаммад аьлла цӀе туьллур ма ю шаьш аьлла, иштта дуй хьуна решить дина хилла-кх цара. Ӏабдул-МутӀалиб كبر, воккха хилла-кх, Ӏабдул-МутӀалиб дуй хьуна къанвелла, воккха хилла, уже кӀентан кӀант вина. فلما رزق ابنه عبد الله, Ӏабдуллахьан кӀант винчу хенахь, цо цӀе тиллина-кх хьуна цуьнан, Мухьаммад аьлла цӀе тиллина-кх. أما الثلاثة فهم, кхозлагӀа, важа кхо саг муьлхарг хилла аьлчахьа, кхоъ царах Суфьян бин МушаджиӀ бохуш верг хилла, шен кӀантана цӀе тиллина цо Мухьаммад аьлла. Иштта Ухьайхьа бин Джаллахь бохуш верг хилла, سمى ابنه محمد, цо а тилла шен кӀантана цӀе Мухьаммад. Ва Хьимран бин РабиӀа бохуш верг хилла, цуьнан кӀантана цо тиллина цӀе Мухьаммад аьлла. هؤلاء أول من سمى محمد, уггаре хьалха Мухьаммад аьлла цӀе тиллинарш бу хьуна уьш боху. في العرب, Ӏарбошна юккъехь. كما قال الإمام Сухайли бохуш волуш волу имамо في روض الأنف бохуш долу, في روض الأنف бохуш долу жайна ду шуна сиратта в четырёх томах. Эшахьа кху чу кхуссур ду вай, важа ма кхоссара. ТӀаккха 5 минот йисна вай, رضاعة النبي صلى الله عليه وسلم дуьйцур ду вай. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, вакхавар хьокъехь лаьцна дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Делан Элча вакхавар хьокъехь лаьцна, كانت أول من أرضعته هي أمه آمنة. Цуьнан нана Аминат яра-кх хьуна боху уггаре хьалха и вакхинарг. قيل أرضعته, Делан Элча вакхина-кх хьуна цо кхаа дийнахь аьлла а ду, قيل аьлла бохург ду, قيل, قيل аьлла догӀу, значит, слабо ду шуна иза. Хаддуш дуьйцуш дац иза. Кхетий вай? ТӀаккха قيل, قيل аьлла далича, кхаа дийнахь, ворхӀ дийнахь, исс дийнахь аьлларг ду. ثم أرضعته ثويبة. Сувайба бохуш ерг вольноотпущенница хилла иза, паргӀатъяьккхина лай хилла зуда ю иза Сувайба. Цул тӀаьхьа цо вакхина хилла Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. Хьафиз Ибн Хьаджарс Фатхьи чохь боху, Сувайба هي مولاة أبي لهب, вольноотпущенница иза боху. Иштта Закария ибн Мундаса хьахийна ду сахьабаш буьйцучу хенахь. اختلف, тӀаккха ихтилаф хилла кхунна Ӏеламнехан, цо бусалба дин тӀеэцна я ца эцна Сувайба бохучо. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна, оцу Сувайбас вакхина ву иза. ТӀаккха لبن ابن لها يقال له مسروح. Масрухь бохуш волу кӀант вина хилла оцу Сувайбаса, цу кӀантана йогӀуш йолу шура, иштта шен дон кӀантана йогӀуш ерг, иштта Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, елла хилла цо шен шура. Айя, наха белла хилла цо. أرضعته أياما, масийтта дийнахьа вакхина цо иза. ТӀаккха قبل أن تقدم حليمة السعدية. СаӀдия бохуш йолу зуда и яле хьалха. СаӀдия мила ю хьуна аьлча, Хьалимай бохуш зуда ю иза. Хьалима бераш дакхош болх беш хилла хьалха цхьана хенахь зударий. Цара хӀун деш хилла? Бадията, фикъху сира бохуш долу жайна дуй, вай бохуш, вай обычно лелош долу, то, так же дуй хьуна. ХӀинца хьадиллина иза а доьшуш вара со, Рахьикъу Махтума а, тӀаккха яра а, масийтта жайна чу а хьоьжуш. ТӀаккха цу чохь баха, где-то 70 километр дехьа хилла уьш Маккера дуьйхьа. Кхин генахь а ца хилла уьш. Цигара Бадиятера генара хьабогӀуш хилла иза зударий дуй хьуна, шайн балха дуй хьуна, рицкъаш шайн лохуш дуй хьуна. Бераш элой эр ду-кх вай, таронаш йолчу элой болчу нехан, церан бераш тӀе а оьций, бакхош лелош хилла цара. Бакхош хилла, кхин Ӏарб мотт Ӏамош хилла, Ӏарб мотт шарба, нийса мотт бийцийта цаьрга, гӀалахьа последствиш хилча хилла. ГӀалахь, шахьар чохь, гӀала ю-кх вай юьйцург дуй хьуна. Адам дукха йоккха скопление йолчохьа бераш цомгуш хуьлуш хилла. ХӀунда бохуш хилла, хӀунда дӀалуш хилла, Ӏарбошийн хьалха цу хенахь Ӏадатта, дика Ӏадат хилла иза, тахана а дуй хьуна, оьшуш ду иза. Даже тахана Западехь миччанхьа уьш ша ломахь Ӏа гӀерташ хуьлу, хьаьнашкахь Ӏа гӀерташ хуьлу, нахана гена Ӏа гӀерташ хуьлу, хаттал Норвегехь болчаьрга хаттал дуй хьуна, опрос йинчу хенахь цига населениега дуй хьуна, 70% цига йолуш население хӀун аьлла, дукхега адаман гена долуш Ӏа лаьа шайна аьлла. ХӀунда аьлча гондахь климат дика хуьлу, воздух дика хуьлу, зенаш адамаш кӀезиг до, новкъонаш кӀезиг йо, къоладар кӀезиг хуьлу. ХӀунда аьлча цигахь дин а кӀезиг ду. Дин а кӀезиг ду, цундела баракаллаху фикум боху цара. Амма ша дуй хьуна бусалба дин агӀо дийцчахь, Маккахь дуй хьуна, Макке нах дукха оьхуш хилла, мушрик болу нах шайн дуй хьуна Ӏибадат дан, КаӀба гондахь хьаоьхуш хилла. Хьаж деш нах муха хилла бан, допустим, хӀинца хьалха цу хенахьа шайн идолаш Ӏибадат деш, КаӀбан гондахь тӀаваф деш нах хьаоьхуш хилла. Городехь йоккха скопление хуьлу, городехь лазарш алсам хуьлу, городехь воздух дика ца хуьлу, городехь питание дика ца хуьлу, могушална дика ца хуьлу, маттана дика ца хуьлу городехь. Цундела ярташка дӀалуш хилла цара шайн бераш дуй хьуна, дакха а дийр долуш, дуза а дийр долуш, мотт дика хуур болуш, могушалла дика хир йолуш, тӀаккха дуй хьуна цӀена шура а хир йолуш. Иштта бакхо дӀалуш хилла уьш, оцу наноша, бакхош болу наноша, иза родной нана яц иза, делахь вакхин нана ю иза, цуьнан бераша иштта хьарам хуьлуш ду вай шариӀатехьа. Дала дан а мегаш дац, маре гӀиш яц, цхьана бекханаш нагахь санна балахь. ТӀаккха أرضعته أياما, масийтта дийнахь вакхин хилла кхунна цо, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьалима ялале Макке ду. وكانت قد أرضعته قبل حمزة. Цул хьалха оцу Сувайбас хӀун дина хилла аьлча, Хьамза вакхин хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деваша, иза цуьнан ваша а лоруш ву, ридаӀатера вакхар агӀор. Иштта масрухь ма-хиллара дуй хьуна. Ӏабдул-МутӀалиб волуш волу Хьамза ву шуна вуьйцург. ТӀаккха وأرضعت بعده أياما, то есть Аба Салма. Аба Салма а вакхин хилла хьуна цо, оцу Сувайбас. ТӀаккха уьш вежарий хуьлуш хуьлу-кх вакхар агӀор. ТӀаккха Делан Элчан деваша ву иза Хьамза, а хӀинца Аба Салма бин Ӏабдул-Асад ал-Махзуми, иза цуьнан ваша лоруш ву Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вакхар агӀора вай ма-аллара. Иштта кхуза мел дех дуьйцуш ду дона. ТӀаккха فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمه حمزة, Делан Элча, цуьнан деваша Хьамза, Абу Салмата вежарий бу уьш, ридаӀат алар вай ма-аллара. Имам Бухаричо даладо цӀена хьадиса, Умму Хьабибаса бинт Аби Суфьянас аьлла, Дела реза хуьлда цунна. قالت, цо элира, Делан Элча, قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанга ша элира аьлла: إنا نحدث أنك تريد أن تنكح بنت أبي سلمة. Аби Салмате йоӀ яле гӀерташ ду аьлла дуьйцуш ду-кх тхо тхайшна юкъахь баха. قالت بنت أم سلمة, Умму Салма юьйцу ахь баха цо. قلت نعم, да, юьйцу аьлла. قال لو أنها لم تكن ربيبتي, Рабибат ма ю сан иза баха цо. Рабибат боху хӀун ду аьлча, иза зудчун йоӀ бохург ду иза. Уже зудчун йоӀ уже яле мегаш дац. في حجري, зудчун йоӀ уже яле мегаш дац. بارك الله فيكم. ما حلت لي, хӀунда аьлча цо яла йина, цуьнан чам эцна валахь иза, цу зудчун царна уже яле хьарам ду. إنها لابنة أخي, иштта сан вешин йоӀ ю иза баха. Иштта لابنة أخي, сан вешин йоӀ ю иза кхин а баха. Абу Салама вуй цуьнан. ТӀаккха من الرضاعة أرضعتني وأبا سلمة ثويبة. Сувайбас цуьнан даи сои цхьаьна вакхина ма ву, Хьамза ма вакхавара. فلا تعرضن علي بناتكن, шайн зудабераш, зударий баха цо, ай, Ма кхайдабайша шена, ай, ши захалш ма кхийхийша тӀе, ولا أخواتكن, я шайн йижарша. Иштта Бухарис, Муслимс далийна долу хьадис ду Ибн Ӏаббасигара, قيل للنبي صلى الله عليه وسلم: ألا تتزوج ابنة حمزة؟ ТӀаккха девешин йоӀ яла мегаш ду аьлла шариӀатехьа, мегаш ду вайна иза, вай шариӀатехьа, бусалба динехь мегаш ду, амма ялае аьлла дац. А Хьамза Делан Элчанан кхин а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваша лоруш ву. Ткъа вешин йоӀ яле хьарам ду. ТӀаккха, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها لا تحل لي, аьлла Делан Элчано. Суна мегаш яц шуна, аьлла иза. إنها ابنة أخي, сан вешин йоӀ ма ю иза, боху, رضاعة, вакхавар агӀор, Хьамза шеца векхана волу де боху цо. Хьарам ю шена, боху, иза, цхьаьна векхана волу де, цуьнан дай, сой, цхьа насаб ю тхан, боху цо тӀаккха. ТӀаккха استرضاعهم في بني سعد. ИстирдаӀ, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вакхавар хьокъехь лаьцна Бани СаӀдаха, иштта, баракаллаху фикум, иза тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай, ах сахьт дӀадаьлла вай, цундела, баракаллаху фикум, дах ца луш, шайн хаттарш далахь хеттарш де, Делан Элча вакхавар хьокъехь лаьцна иза тӀедогӀуш дуьйцур ду вай, баракаллаху фикум. Хаттарш далахь, хаттарш де мегар ду шуна.